25 майда елдағыса сығарылыш класс оқушылары үшін хоңғы қыңғырау байрамдары ұзғарылды. Біздің ижади түркім яңы хуалын ұтарында ұзған хоңғы қыңғырау байрамында қонақта болып қайтты. Бұйыл яңы хуалын орта мәктәбінің 11-сі сыныфын 7 оқусы тамамлай. Сығарылыш классы мәктәп елдарын тек яқшы хатирелері менен ишке алалар. Білім осағында оҙған елдар мәңгі хатирдә қаласақ дейдер. Мына біз бұйыл яңы хуалын мәктәбін 7 кеше бөтірәбіз, 5 қыз һәм 2 малай. Әлбиттә, ошы мәктәп елдары біздің көңілібізде бик оҙаҡҡа һаҡланасаҡ. Ул наҙлы хистәр, яҡты көндәр булып, біздің уҡытыусыларыбыҙға біздің рәхмәтебеҙ әйтеп еткергеһеҙ. Уларҙы біздің шулай итеп яратҡандары өсөн, беҙгә шул хәтлем күп нәмә биргәндәре өсөн біз уларға ҙур рәхмәттәребеҙҙе еткерәбеҙ. Мәктәп тупһаһына тәүге аяҡ баҫҡандан алып, 11-нсе синыфҡа ҡәҙәр уҡыусы баланы уҡытыусылар етәкләп киләләр. Улар балаларға белем тарата, тәртипкә, әҙәпле булырға өйрәтәләр. Мына ошо Хвалын мәктәбендә эшләү башлауымдан алып, ошо минең тәүге класс сығарылыш уҡыусыларым. Нимә теләйем дә аларға? Ошо мәктәпте уңыш тамамлап, имтихандарын яҡшы тапшырып, үҙләре һайлаған уҡыу йорттарына инеүҙәрен теләйем. Алдағы тормоштарында тәнлек һаулыҡ, гел матур ҡыҙҙар, егеттәр булып ҡалыуҙарын теләйем. Мәктәп тормошонан тыш бала тәү башлап үҙ ғаиләһендә тәрбиә ала. Һәр ата-әсә балаһының мәктәп йылдарын яҡшы иҫләй. Бергә дәрес әҙерләүҙәр, мәктәпкә оҙатыуҙар. Яңынан үҙең мәктәпкә барғандай булаһың. Әммә 11 йыл ваҡыт һиҙелмәй ҙә үтә лә китә икән ул ти байрамға килеүсе ата-әсәләр. Аларға, чтобы бәхет булсын, қуанышка булсын инде, чтобы бүтін ғүмерләре буйында матур итеп йәшәп, матур итеп уҡып, бүтін неләрен, институтларын тамамлап, әйбәт эшен табып, чтобы бүтін нәрсә әйбәт булсын аларға инде. Йылы һүҙҙәр, илаһи моңдар, мәктәп темаһын яҡтыртҡан моңһоу йырҙар һәм флешмоб акциялары менән һуғарылған һуңғы ҡыңғырау байрамы яңы тарих битенә яҙылды.